Debo tener cuidado to turn it a little bit thinner. para tornearlo un poco más fino. But I'm just going to crisp it up. Esa pequeña zona está ya bastante puntiaguda, pero voy a hacerlo un poco más. Just going to stop and have a look. Voy a parar un momento y echarle un vistazo. Uy. Okay. This top is not good. Vale, parece que este extremo no está muy bien, But I'll see, with a little bit of careful handling, if I can get it looking better. pero simplemente con un buen manejo vamos a ver si somos capaces de mejorarlo. It's so tempting when you're at home to say, I'll put that for another day. Muchas veces estás en casa trabajando y muchas veces simplemente quieres dejarlo para el día siguiente. Se puede todavía escuchar un poco de sonido haciendo clic, entonces la irregularidad sigue ahí. I've retrieved it. Gracias a este pequeño tiempo extra que ha pasado, ha arreglado el problema. Con este mismo tipo de forma podéis hacer, como veis, unas patas. Con una plantilla distinta podéis hacer una forma de un árbol. The tree shape, draw it out on a piece of paper. Simplemente lo dibuja primero en un pedazo de papel y luego con cartón hace la plantilla. Make yourself a template, and you can do whatever shape you want. Y podéis hacer el tipo de diseño que más os guste. Seems quite firm. Now, I was going to go back and take it smaller, but I'll quit while I'm ahead. Dice que está bastante firme, así que simplemente va a hacerlo con la sierra. The top just needs rounding off. El extremo necesita
redondearse un poco. Now I'm working towards myself, but I am being very careful. Ahora mismo está trabajando con la navaja hacia ella, pero lo está haciendo con mucho cuidado. Always have to think about safety. Acordaros siempre lo más importante de la seguridad, que ella tiene un pequeño accesorio. Just a piece of wood with a saw cut in it. Fit that in. Con ese pedazo de madera es capaz de pegarlo al cabezal. A wrench to fit into the jaws. Ese pedazo de madera pues encaja justamente en las garras. A little bit more time. Quizás este accesorio pueda ser de buen uso para usted. To finish this off, I've already put a hook inside. Para acabar esta pieza ya tiene un gancho dentro. To just finish this off, need to make a finial. Simplemente poner ese adorno en el interior para acabar la pieza. Which I've made some up already. Que ya lo ha hecho. When you make it, make sure you take the measurement. Y acordaros cuando lo hagáis, tener en cuenta siempre las medidas. This one will go in easily and hook in there, so you've got a finial. Ese que eligió entraba perfectamente. I drill a hole through the top to put a wire, Un pequeño agujerito, which is just made from some wire. simplemente con un poco de alambre, Can go in the top there. se puede poner en la punta para colgarlo. And we have a hanging ornament. Margaret, they're telling me that they're jealous of your tools. They're really good. They want some. Muy peligroso. Sí, es complicado. Pregúntale si va a hacer alguna pieza calada. I can roll the paper to get in this cone. Para llegar a esas zonas de las cuevas de la pieza, lo que hace es enrollar el papel de lija.
cortar la pieza. That should sort of complete it, or almost. Just recently the hole. Esta última pieza completa el adorno, solo falta agujerarla y para poder colgarla. Thank you. Gracias.